If you live to be 100, I want to live to be 100 minus 1 day, so I never have to live without you. Piglet sidled up to Pooh from behind. Pooh, he whispered. Yes, Piglet. Nothing, said Piglet, taking Pooh's hand. I just wanted to be sure of you. We'll be friends forever, won't we, Pooh? Even longer, Pooh answered. If there is ever a tomorrow when we're not together, there is something you must always remember. You are braver than you believe, stronger than you seem, and smarter than you think. But the most important thing is, even if we're apart, I'll always be with you. Dwi'n fan o siarad yn ffurfiol, so os dwi'n ffwndro neu mymblo, wel, dim ots prodas fi, so ddech chi'n gorfod dal efo fi. Nes i gyfarfod Eleth am y tro cynta ar y 6 ar 20. Dim si lot o amser i ffigur allan be oedd 26 yn Gymraeg. So, 6 ar 20 o Fedi 2015. Nos Sadwrn yn Caernarfon oedd hi, ac o'n i'n y castle wrth y bar. Sioned yn sefyll yna, dwi'n nabod Sioned ys dipyn a mae'n dechrau siarad. A tra o'n i'n wydro hi, mae hi'n troi a dweud fi, ti'n single oed, Sion? Cyn i fi gorffan dweud yndw pam oedd hi gafal y hogant yn ôl i, llusgo hi o flaen mynd, mae Eleth hefyd, ta-ta. Prynhawn da gyfeillion, ga estyn croeso cynnes i chi gyd yma i Blas Tindŵr. Rydych yma i dystio uno mewn prodas, Siôn Gwyn Owen ac Eleth Wyn Lloyd Peat. Diolch i Sioned am wthio Eleth o flaen fi ar noson yna. Ac yn bwysicach, diolch Eleth am roi fyny efo fi ac am ddewis neu fyny fi am gweddill yn bywydau. Nes i roed ystyried sa dad dim yma ar ddod y prodas, ond i ddeud y gwir, tan cyfarfod Eleth, dwi'n di ystyried bod fi'n mynd i brodi yn y lle cyntaf. A wyt ti, Siôn, yn cymryd Eleth i fod yn wraig i ti, i fod yn gariadus, teyrgar a ffyddlon iddi am weddill eich oes? Ydw. A wyt ti, Eleth, yn cymryd Siôn i fod yn ŵr i ti, i fod yn gariadus, teyrgar a ffyddlon iddo am weddill eich oes? Ydw. Mae'n bleser o'r mwyaf i mi nawr gyhoeddi eich bod yn ŵr a gwraig i'ch gilydd. Ti edrych yn ffantastig heddiw, ond i fi ti edrych yn ffantastig bob diwrnod. Oh, you're nice.